Itu masih paceklik, Luh Sekar. Ayo, iya. Loken mak pada deleng. Deleng, deleng ri pawikilan sira Rama Bapa, ana mara wonten ing kamang pasraman wana. Iya, Bapak Guru. Ini wau pamedal Guru yang ngaramayang titiang teh. Sakadi uleng prasida ngasorang tejan Ida Sang Hyang Widhi. Sing sanak, sing sanak pancening mayung ukudang bapa pas tengah. Nénten, titiang nénten nyengajung. Wantah asapunika. Yan tuning samangkana, mangké lakenak pada tangio. Iya, iya. Kowe kengautan uri lampah sira Rama ya bapa Bimaraya lila cita mara wantah ing kanang pasraman. Iya, Guru, Guru. Oh, mati, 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 mati. Ning Luh Sekar pianak Empu Mas Mirah anaké buka Déwa. Ayo, titiang. Yan di tepungan buka jani raosan. Ada lantas dini di pasraman. Tumekas ning anutin sesanan bapuna dadi anggon cening guru, kéto masih nyai désa rai. Nah, jani ada tutur bapa bedik kapining Déwa. Mabuat geginaning anak tua, apa ya watuah menutur. Ayo, terus, terus. Panggiang titiang nampun nyuntel pawacanan. Aduh, né lantas Déwa dini di pasraman. Manutin minakadi bacakan sastra agamané, apa ané kasinanggeh catur asrama, Napi sané kasengguh catur asrama punika, Guru? Catur asramané ané kaping pertama, jani gelarang Déwa pang cening tatas nawang, apa ané kasinanggeh Brahmacari asrama. Sané mangkin titiang nedeng wénten ring, napi aran, napi wastané? Brahmacari asrama. Brahmacari asrama, sané paling kapertama niki. Sané kaping kalih. Sané kaping kalih napi? Ané pertama malu pragat. Oh, ané pertama dulu. Oh. Apa Brahmacari asrama? Itu nak metakon kapining. Inggih, napi nika, Guru? Brahmacari asrama to sing jana lén. Napi nika? Taki-takining séwaka guna iki. Mataki-taki Déwa. Yan nirgamayang i manusa satmakané kadi ilalang. Sakadi ipun yang bengal. Dina cerik sedeng tanyi ko. Ditu malu iraga patut mataki-taki. Ritatkala mangkin nyusul hari muda, sedang pemikiran hari cita hari uang, patut titiang belajar déwék. Nah, sing dadi Déwa ampah nglarang Brahmacari asrama. Kan dados ampah. Sing dadi ampah. Napi mawinan? Napi mawinan sapunika? Pelih pun Déwa matinakan sangsara lakar tepukan Déwa manukas. Yén pelih berarti tiang mangkin bakta laksana, nah. Déwa sangsara sané temuang titiang. Taki-takining séwaka guna widya. Amerih kawigunan patut mlajahang déwék. Sastra aji pinaka upadi. Di sastra mula patut angon bantang. Kéto koné Rai. Jani iraga maawak bajang, pang silak iraga mlajahang padéwékan. Bener. Ritatkala pang ada bekelang, sing kéto. Masa depan, sing kéto. Awan kanana wong weruh tan sangkaning aswa kita sing ada nak luwung sing sangkaning mlajah. Oh. Awan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, satmakané kadi téjan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Sing pilih kasih Ida Hyang Aji kaweruhan. Yén jeneng nak jemet mlajah, tulakan bicara kaweruhan. Yén jelengit mlajah, Ida sing kayun Hyang Aji kaweruhan. Pang seleg iraga mlajah. Artiné sedeng bajang jadi seleg mlajah sing kéto. Oh. Rakaning nom ati alu. Sesanan iraga dadi anak uluh patut kelaji. Sayuwakti. Nak kéweh dadi anak eluh, ada pacet ning eluh dadi anak eluh. Kéweh yén ada sanak istri. Eluh luwih buka jani ari. Punapi nika? Abang ada bang idang kesuguhan eluh ané madan pesayo. Pang prasida dados anak eluh, eluh utama. Oh. Sing orang dadi nak eluh, eluh luwung sing kéto. Oh. Mlajah raga kéngkén swadarmané dadi anak eluh. Mlajah bena sanggen manipuan sing terus I Déwa dadi anak eluh cerik. Yén suba nyarep I Déwa nglarang Brahmacari asrama ditu lantas I Déwa nincap nglarang apa ané madan grehasta asrama. Napa grehasta asrama? Oh. Berumah tangga, itu sama. Satia nglangi patut nglarang I Déwa. Oh, yén iraga suba nyalanang ané madan grehasta asrama. Pang prasida iraga satya, tekén pasangan. Satya, kén wani, kén iraga. Kén soma, kén sapunika. Sing ya kén puranan kén iraga satya. Tekén guru rupaka, tekén matua, pang tetep I Déwa satya. Pang sing mabina-bina. Oh, sayuwakti. Yén iraga dadi nak luh, melah lantas matua, madué matua, pang sayang masih kén matua, kénkén ja sayang iraga kén i rerama. Pang kita sayang kén i matua, ten asapunika. Mapan ulian i matua wénten i somah, ten asapunika. Nang, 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 mai, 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 mai. Sampun napi, Guru? Nak mula kéweh sungkil, mula yang raos kamu. Yana lantas beli banget. Iya, telah kanti apa adané lemah peteng sing telah berbabu ngeraos. Sing ini lantang sing telah lah. Nah. Mangkin punapi? Jani swadarman wajené. Itu masih swadarman bapa dadi guru di pasraman. Jani mapan suba semeng mungkin mapan sesanan bapa nglarang aku ada makan orang mana. Sing itu patut mula bapa nama Surya Sewana. Dadi Surya Sewana. Jadi patut itu gimana swadarman dadi sisya. Alih sekar, kebo kecamatan, alih mono, ya. Nah, nah, bang sing kasih, Pak. Dadi ading-ading mati-mati. Nyai, ayak pianak bapa. Ai, nggih, Guru. Inggih, Panji, titiang wantah asamirengan. Guru Sanji ring asraman Mengantin. Iya, kéné mara saya pianak padahal. Manut tidak boleh ke bos tingkah guru sisrisa. Bakti ke rama, bakti ke catur guru, asing-asing tingkah guru ketuwet. Gak ada sama kan makin ada puasa tambah di kota. Baik. Ya. Jadi tugas iraga ke taman, ke taman, ngalih bunga, benar. Pang prasida Ida Naé Lingsir yén teka Ida anu ngaé canang. Benar. Pang prasida Naé Lingsir gelah murun gelah Surya Sewana. Tapi sambil melila juga masih sih gitu. Jalan jani dua janda. Terus ratu titiang mengiringan. Jumlir perangas nyangga cahaya. Cika ngigel apa kéngkén to? Hei. Cing. Variasi gendingné. Los. Hei. Hei. Makesiab, siapa di samping itu? Hei, hei, hei. Ya, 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 ya. Awo, awo. Hei, hei, ah. Kesiab-kesiab ulun sih. Lagi sekali. Hei. Ci lewat, lewat, ci lewat. Awo. Wow, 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 wow. Itu panci olahraga. Jani mau pingsan, polisi. To mara kénten ibi kuluk makerah ya ngigel. Kalau, kalau. Wéh, ci bes suud. Ci bes bintang, ci. Ada panak kalu. Oh, ci panak i kalu, ci. Nah, pura semeton titiang angga puri sinareng sami ledangan titiang ngayah mangkin. Pih, kalang cupit saja. Pok ci penabuh seken-seken né. Ci seken né panci naé. Sengal-sengal. Dugas niki pun pang pat mavaksin, Pak. Pertama Sinovac, kedua Sinovac, ketiga Astra, ané keempat rabies maksud. Nggih, lurus. Dini angga puri makejang. Ci sing dadi ngawang-ngawang, pang nawang ci sor singgih. Wah, bener, ya Allah. Itu modél penyanyi sen cék demen ya. Ci seken awak ci. Dija né? Gumi apa né? Nggih. Apa masalah? Ci sing apa mi? Dia mulai lah, né. Mak, mik ci, eh? Wéh, tadi jurin di cara penampat, nyet, mik ci ngoyong. Tuh, di jurin ci né. Né, di jurin ci. Né, ngoyong. Né, cara panggul kempli, Rot, cang. Ci jelema soléh. Baju selem. Pas. Pas. Yén suba kulit ci selem, diolasan. Bajuné to selem anggo coklat ngono. Banyak kutek jeneng ci. Ci dén nepukin kulit ciné patuh cara kulit kenang itu. Dan bucek buuk pin satu. Wih, metang. Soléh ciné ci nunas konén mau metang. Nyén nglébang kitirang. Coba, dini né ci pang nawang dah. Gumi dini nak gumi seni. Gumi seni. Di tongos mapayas kan tenget. Maksudnya, maksudnya? Tenget tongos mapayas. Tenget kéngkén? Misi aksara. Oh, satu. Aksara apa? Ong. Ong, eh? Ongkep. Dini né tolih ci penyanggra luar biasa. Kéngkén penyanggra? Malunan wédang teko kén pragina, eh. Maksudnya? Nyo cang negak ditu. Oh, benar. Dapetan bo ada wédang ajak téh. Sing cang bani nyemak. Adi sing bani né. Cang sing ada tanjian. Gentuh menang cangnya. Jadi ci tumbén mai. Bener. Oh. Memang ngaturang ayah dini. Oh, tumbén. Di puri. Di puri. Puri Entut. Hah? Puri Entut. Puri apa? Puri Entut. Entut, puri Entut. Itu apa soléh sih? Puri Entut kan. Puri Pemecutan. Oh, sing bisa orang Puri Pemecutan. Eh, jangan bungut situ, Nyun. Puri Pemecutan, dini nak ada yadnya pengukuran. Udah meter ya? Wéh, yadnya pengukuran, yadnya pang mékén mentaan dadi déwa hyang. Ci dadi déwa hyang, mengukur awak ci langsung. Orang cang ci pinjam sun ngigel tua mulih. Oh, udah sing dadi mulih. Punasang ring Ida nak lingsir, kremasi banjir. Pang cepok peroras ini. Ada Pak Polisi. Apa hubungan ci Pak Polisi mang? Iya itu. Nah. Yang pun pang empat vaksin, Pak. Nah, rabies diperempat. Iya. Bapak sing mau cangkem Pak Polisi ya. Sing mau cangkem kayak gini. Oh, tuh. Ané si muka, ané mau topi. Oh, penaplakan balang di sini tuh. Tuh masker. Karena iragané masih dalam lingkungan COVID-19 nih. Ci sing dadi lengah, biarpun pemerintah sudah mengizinkan bebas, tetapi iraga ingat éling kén raga jaga diri sebelum kita terkena penyakit tersebut. Ci lo, ci awak, ci awak, ci. Oh, jaga raja. Apa? Berarti harus jaga raja. Aduh. Jaga jarak. Betul, jangan bungut situ, Nyen. Jaga jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak. Kita bapak betunangan sih ada cacang ini. Makanan di kesempatan néné belum. Enggak. Ci kan tumbén man mai. Ah, tumbén jangan ngigel mai. Tumbén. Hah? Tumbén alih. Neng alih cing ya? Hah? Neng alih cing ya? Masih ada nak alih, kan? Ci kan orang usan ci tumbén mai, ci alih mai. Wow. Oh, jangan takon aja ci. Ané ngalih cingin. Ini sana. Nah, oh, takar apa gaya? Rebuto jak bongo, ci kipak-kipak kan ini dah. Oh, ada nak ngalih jangan. Ih, oh, ada nih. Sing. Pak Peceleng. Oh, ada. Wéh, pecalang. Pecalang ini tegas. Tegas, ya? Cang parkir itu. Oh, parkir di depan. Lot, lot nih. Oh, di lot. Hah? Sekan di lot, dong. Cang paling nih. Au, au nih, au, au. Au nih parkir. Nah, parkir au nih. Au, mau cak mobil. Oh, mau mobil. Eh, sing apa? Bahan. Dekain mobil. Oh, dekain mobil. Aku tanggal ci cang dini. Eh, mobil. Dekain mobil. Tuun cang dini parkir. Oh. Kéngkén carana. Ci sing, ci sing ngerti. Nak bahasa Tabanan, so. Aing kéngkén carana tuun uling parkir nih, tuh. Ini mobil. Mobil. Buka pintu mobil. Iya. Tuun di parkir. Tuun ke parkiran, sing tuun uling parkiran. Bibih nyéna nih ngomong gitu. Ci. Ujang ci repot. Oh, gitu tadi nih. Man, man, man. Kau pecalang, eh? Oh, kau, Pak, pecalang. Setuju pecalang. Tiang kadang ngayah, dijo tiang niki polih nah. Dijo dadi. Wah, ini pecalang kenyal nih. Dijo dadi kita kenyal. Man, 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 man. Ada ditu. Oh, ada. Wih. Pecalang jak telu. Pecalang jak telu. Baju poléng. Baju poléng. Selem-selem. Apa nih? Baju selem tapi poléng. Udeng poléng. Udeng poléng. Saput poléng. Saput poléng. Kamen selem. Kamen lesem. Kamen selem. Sandalé pegat. Isi sandal pegat? Ih, nak siap dong. Oh, siap siaga. Makanya ngalih contoh pecalang tegas, mai laku ngalih maro hebat pecalang dué. Oh, gitu. Tegasnya luar biasa. Tegas luar biasa. Set, langsung nyemak katung. Oh, jak telu nih. Jak telu. Nyemak katung sih. Nyemak katung sih. Nyemak tas sih. Nyemak tas sih. Ané pecalang paling berang sing man gaé. Oh, sing man gaé ya? Sandal cang teng-teng. Mun ci kéngkén pengalaman ci neked dini? Yé, cang marong ked dini. Biasa aja ke belakang mah. Bang kopi. Bang wedang. Bang wedang. Wedang, ah, dong madan wedang usir. Hah? Wedang, ah, wedang usir. Usir kéngkén? Nyem. Berarti orangnya encal-encal ngopi, bang encal mulih. Sing usil adané to. Mana kan? Buduh. Maksudnya? Nyem. Penyakit dia. Duh, sing sangkal yén suba nak mayadnya, iraga idup dasar apa? Apa dasar idup? Yadnya. Yadnya. Yén suba raga mayadnya, yén suba nyak jero semeton-semeton anggo puri lantas. Mayadnya, sebesar apapun kita beryadnya, sekecil apapun kita beryadnya, kecil apapun, tulus melakukan sebuah yadnya tersebut, pasti kita akan diberikan wara nugraha. Tepuk tangan untuk yadnya gue semua. Yadnya pemukuran. Awang ci. Yadnya pemukuran. Nak kal mengken binjep, kal ngancung puspa lingga. Jam 1. Jam 1, nak ngancung puspa. Awang ci puspa. Hah? Nak ngudiang, nak ngaben di suud, ngaben misi mendak ngalih don bingin. Nak ngudiang suud ngaben misi ngalih don bingin. Karena apa? Ih. Jangan takon ci, Ben. Cang kena sing nawang. Karena yén nang ngaben kan mengken ngukur ngalih don bingin. Oh, bener. Simbol ané madan puspa lingga to bangun. Makanya kenapa nak ngoték don bingin? Engkén? Kenapa misi ngoték don bingin? Oh iya, cara Nganggét don bingin. Kenapa nak misi nganggét don bingin? Ya, karena binginnya tegeh. Coba pedang ngempok, cang. Anu, gitu. Iya. Makanya yén suba iraga kéné lalesan pedampiak. Semetoné. Oh. Raga man ngayah. Man ngaturang ayah. Neked jam 12 koné binjep. Neked batas waktu neked sampai jam 12. Ini perkenalkan sama jene. Oh, ya kan? Ci perkenalkan awak jene. Oh, cara pepatah mengatakan, Inggih, dong. Tak kenal maka tak sayang. Hah? Jika tidak sayang, Hah? Kita perkosa. Tak kenal maka tak sayang. Jika tidak sayang, kita perkosa. Tadi sing ci ngomong gitu-gitu. Sing tadi ci ngomong rojok-rojok. Ah, jorok-jorok. Kita perkenalkan awak jene nah. Cine, ci cakan sing. Agih pidaging nawagang titiang. Mancang udah. Bahasa Indonesia. Oh, Bang Konyang ida dané ngerti. Puyuh cang benci. Agih pidaging nawagang titiang. Yes, semeton semuanya. Kan bahasa Bali, kok. Iya, semuanya. Kanggo, kanggo. Kaping ajeng. Kapal makan. Wéh, itu bahasa kapal makan. Manci. Kaping ajeng. Kaping itu kaper, ajeng itu kan makan. Kaper makan. Sedéréng nglantur. Sebelum saya memulai, lugrayang titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Marilah kita bersama-sama memanjatkan pangastungkara. Om. Om apa sih? Om Swastiastu. Om Swastilekum. Ih, Swastiastu to aksara pinggit agama Hindu to ubah, Ben. Om Swastiastu tetep ya Om Swastiastu. Benar, Bang Konyang ngajak kena. Kan Om Swastilekum. Lanjut. Lanjut. Nanging wimudan titiang ngaturang ayah rahina wengi mangkin. Karena wimuda, wimuda apa ya wimuda? Kemudaan saya mengaturkan ayah pada hari ini. Nika mawinan. Itu yang membuat alek-lek tiangé ageng. Besar kemaluan saya. Wéh! Lek tiangé ageng. Besar kemaluan saya. Lek, lek itu kan malu. Ageng itu besar. Oh. Ya, besar kemaluan saya. Besar kemaluan saya itu cita. Sawiréh ageng lek titiang. Karena besar kemaluan saya. Baat asané tiang makta. Berat rasanya saya membawa. Nyalatik to. Sing dadi kéto. Si seken-seken awak ci matur, karena né penglingsir-penglingsir puri né. Sor singgih basa ci harus nawang. Sor singgih basa. Oh, pang sing cara nyaman ci. Engkén ya. Brengsek to. Ada aja jelema jenengné cara ulet bijal to. Semeton sareng sami kirang sawasekahan.